Oke, saat ini akan berlangsung prosesi iring-iringan kedua mempelai yang akan memasuki halaman untunei pelaminan. Masih dalam rangkaian resepsi pernikahan Sari dan Wonder di Tongkonan Nepati Solok, Kecamatan Balusu, Kabupaten Toraja Utara. Saat ini kedua mempelai sudah mempersiapkan diri di pintu masuk yang selanjutnya akan diiringi oleh keluarga untuk prosesi naik pelaminan. Iya. La kugandang paturiang, kupalembang kada nene'. Bisara to dipotau bunga', da mutirambang te tondok, da muli'pang te daenan. Ada' natanan tallang ri nene' kiponene', sangka' naranduk bulo alari, to dolo kapuangangki, tu manda'ki toe ulana kikalungkung lamba-lambana, la kipamatua induk lan te lili'na rampanan kapa'. Mangwilala lan di tiang. Panoto lan buana puan. Mangwilala ilan padang di Sarimbana. Datang. Datang. Panoto dao Sesean. Mangwilala dao Lindo Tau. Kedua mempelai akan memasuki halaman tongkonan. Saat ini akan berlangsung prosesi pengantin naik di pelaminan. Oke, Matua, terima kasih. Dan saat ini sudah mempersiapkan diri di pintu masuk halaman. Untuk selanjutnya akan dilaksanakan prosesi naik pelaminan yang akan diikuti oleh iring-iringan keluarga dari kedua mempelai, kedua belah pihak, Wonder dan Sari yang hari ini. Tidak angkat katanya, ada telepon. Itu mi kan, tidak bisa juga, tidak ada uangnya. Iya. Maaf, ya? Ekor, ekor baju. Sabar, sabar. Iya, iya, oke, oke, oke. Iya, tunggu saja. Ada juga yang pergi, ya, nih? Nggak tahu, ada anunya ketinggalan katanya. Dia kurang. Mungkin. Sini. Di mana tinggal itu ekornya? Itu. Ya. Selamat siang, pemirsa. Beginilah adat pernikahan orang Toraja. Ribet, tapi ngeri-ngeri sedap. Ngerinya karena ngerinya karena sulit baku atur pada saat sudah mau masuk pelataran pernikahan. Baku atur aja susah. Ya. Dan sedapnya pernikahan orang Toraja karena semua rumpun keluarga melibatkan diri. Terjadi kegotongroyongan. Jadi gotong royong, itulah pernikahan adat Toraja yang unik. Dan ini menjadi aset daerah, aset bangsa, aset negara. Harus dipelihara budaya Toraja. Kira-kira begitu ya. Terima kasih. Dah. Nanti ini akan dilaksanakan prosesi mempelai akan naik di pelaminan. Nah, saat ini sementara pengaturan di pintu masuk halaman dan Sepertinya masih ada sesuatu yang kita tunggu ini. Mungkin terkait dekorasi atau apalah, aksesoris. Iya. Kita masih. Oke, baik, kita ikut saja. Kita nantikan apa yang sedang berlangsung saat ini. Sepertinya keluarga sudah menunggu dari tadi dan saat ini sudah. Halo. Halo. Ya. Iya. Oke, baik. Oke. Indo'. Saudara kah? Saudara. Saudara. Oh, saudara yang main ini. Saudara. Ah, iya, iya. Yang mana kakak ini? Saya. Ini. Ah. Kenapa mama yang lebih tua? Masa? Maklum. Ah, begitu. Ah, tidak. Yang tentunya adik lebih muda lah. Tidak mungkin lah kakak lebih muda daripada adik. Iya. Kami juga. Iya, iya. Oke, mantap. Oh. Iya, mantap. Ada ketinggalan satu. Iya, sih, betul. Ya, ketinggalan satu deh. Wih, menyala. Yang punya Balusu semua ini. Wih, saya belum ada. Ya, oke, baik. Kita menantikan prosesi mempelai akan memasuki pelaminan. Pelaminan. Saat ini akan diiring-iringi oleh keluarga dari pintu masuk. Umba ia te mane la mai dialo? Weh, hati-hati. Kenapa begitu? Bahaya itu. Aduh, nabawa salon kapang. Jangan-jangan dia sudah pulang. Ah, pigi mi dijemput, pigi mi diambil. Naik motor tadi. Tae' mane jumpa le mai. Iya, itu yang tadi, yang gitu. Kenapa kayak itu keluarga? Sudah habis durasinya untuk apa-apa. Jadi masalah ditole pada aku untuk anu. Harus sabar, Ki. Iya, sabar, sabar. Memang satu hari ini dikhususkan untuk itu. Iya kan? Iya lah. Harus sabar. Kita harus sabar. Sabar. Iya, sabar, sabar, sabar. Ini satu hari dikhususkan untuk Ini sudah satu hari kita khususkan untuk hari ini. Mendoakan, memberikan doa restu. Baik kami ini yang jauh-jauh. Namanya memang raja sehari. Ya, raja sehari. Kita ini jauh-jauh ke sini sudah menghabiskan 3 hari hanya untuk ini, jadi ya, gimana lagi? Ya. Memang nalupa ke tadi atau bagaimana? Nalupa tadi ya, Bunda, atau bagaimana? Tapi memang ada disiapkan itu kah, Bunda? Ah. Terbawa dengan foto. Ya, kita ada, kita belum juga. Ada, ada. Oh, ada, ada. Angkut semua sama barang-barang di atas. Oh, nalupa kapang le. Oke. Ke la male atau biasa uma kale bai tu. Ke mana? Ke mana? Le apa? Ta' siapa kada male motor dah? Ta' siapa? Ta' kada nomor telepon dah ni anu. Ah, male mi nala telepon. Dari kita taruh besok makale. Jangan itu kita taruh besok. Taruh juga besok makale nala. Iya, di mana kemarin juga itu? Mama aja yang pergi. Nggak pergi, Kak. Oh, sama ini, siapa? Bintang, Ira. Iya. Dari Pantan dia juga ikut kita. Ada mi itu. Iya, betul. Oh, oh, anu souvenir itu, sama kah paketnya? Oh. Atur dulu di sana, Matua. Sudah bingung juga saya nih kalau begini. Nemba mi. Bagaimana, Matua? Ini mi hilang ekorku, guys. Oh, aduh, aduh, aduh. Ekor bagian dalam lagi. Kenapa dikasih tinggal ekornya, Bunda? Wah, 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 wah. Ini juga anak. Nggak bisa ka jalan tanpa ekor. Iya. Maaf ya, Mira. Ada yang nggak, pastikan dulu kalau memang nggak. Ah, tidak ada. Oh, tidak ada. Tidak ada. Sadia siamo? Iyo, ta' siamo tu torro. Oke. Masuk, Pak, ya? Jalan mi. Adakah tariannya ini? Anu, sulingnya? Iya, iya, iya. Oh, sudah connect di sana kah? Iya, ini baru komunikasi. Oke, oke. Kumua la siumpu'na kenna ulang. Inde pesalunna rampanan kapa'. Belanna moka ia la dipapa'di apinna, mengkai la dipapusa borona. Inde to ma'rampanan kapa' inan taru' to siosso' inan to sipurata. Inan tempon di nene'na, inan kurang to dolona, anna dibendan kebendan di rampanan kapa', anna dipakaya te Tuhan dan disangkana, Pak Surya. Dua mi pole, inang sega, inang sega, inang lau, inang lae. Di palimpunan ulerean lan te lisunna pangaleo, paluwonna di tingara tuka, kokkonanna di mangkarukanna. Tapi melo. Iya, to ditumpu mataeranna, iya to diangga pa'taulanni, ampang bulanna, dan diada'na nene', ke tulangdan disangkana, to dipotau duka, ilan te tangngana tondok. Kurre sumanga'na inde simbolo mani, saba' tarianna inde lompong loe rara. Kurre sumanga'na inde gayang dimata pindan, saba' parayanna inde sarapang dipatondon londong. Kurre sumanga'na indo' to mendadianna, saba' parayanna ambe' to menggaraganna inde to sipamatua induk. Kurre sumanga'na nene' manganna sangka', saba' parayanna to dolo ma'lentenan paniguan. To dipoada-ada'na, to dipopebali-pebalinna, to disiokanna bisaranna. Kurre sumanga'na kaura'ta balayan sialikna, te padang nani bendan merrambu apinna, saba' parayanna to untina tu alle samaranna te padang dipatuo balo. Kurre sumanga'mi kamu te to sae allo, saba' parayammi kamu te to ratu masiang. Angga to natundang bali ada'na rampanan kapa', to naruyang kaboro' sangka'na basse siduka. Kurre sumanga'na ballaran ampa'na to ma'rapu tallang, sampa todingi parayanna, toi rantean tuyunna angga basse siduka. Kurre sumanga'na langngan bua titanan tallu, sampa todingi parayanna, toi langngan Puang sabua bannang, belanna mamasena, torro paria unnisung patarana, anta lambi' allo ditanda balo, tonna dipamatua induk ada'na rampanan kapa', tonna dipabanu karurungan sangka'na basse siduka. Tonna tumombo tengko situru', tonna tumampa batanga siolanan, tonna dilando lalanni, tadollo atana simbolo mani, tonna dilingka pa'taunanni ampa bulanna, inde lokkon loe rara, tonna disembe' kalo siponno isinna, tonna dipopetaruntun boru sitammu ura'na, kapu' ma'li te bumbungan. Sambako ma'bau panden gatta dipapada dua, ditanda allo ditanda balo', ditoding kulla' ditoding rokko, dio ballaran ampa' dao balana limbu, la diringu umpamatua indukki inde sangka'na pa'sulean allo. Inde sangka' napaturun guntu' Puang dao mai tangngana langi'. Napala' to galuku to tumampa rara'ta, dao mai ma'arru balusunna Batara Tua. Torro paria, unnisung patatanang lan lili'na lepongan bulan, sigande rodoan dio mai nene' dipotau bunga', sitoe tinting dio mai to dolo dipotodolo, alukna rampanan kapa'. Iamo nata sape-sape rundunna, na manda' nakadende ulangna inde anak massola duai. Tu siampara amba' siballo barana', lan te luba'ba tiampa' seleng, lan te daenan tiampa' lendo tilapi. Belanna inang taruk to siosso', inang to situran dadi, inang tempon di nene'na, inang turan to dolona, toe bano kapa'de apinna, mengkailing mian berrang buroyanna, isusi bassia to nene'na, tento turan to dolona, langngan didandan, endek dipakaya, ke bendan diada'na rampanan kapa'. Kuami pole, inde to ma'rampanan kapa', tu nadoloan inde baine, ma'dodokan daure takaraka, inde pia muane. Tu mettendo ke tama te lili'na rampanan kapa', belanna taruk bulanna, to naempun doke ma'ruin. Inang bayu sielle'na, inang tapin sangkalamma'na. Naturu' indo' to mendadianna, ambe' to menggaraganna. Sola to sile to barrana, angga polo kaindi'na, angga tuna turiangna, angga kombong kumararaka dao mai banua nene'na. Wee, la tengka tedong randan di pudukku, la te'pa karambau dara di lengko lilaku, la menggirikna' la mangkalioto, la lumokko la ba'bung kaparompok. Wee, la kukambio santun. Rara naporara, buku napobuku, tondok napotondok, nene' naponene', banua napobanua, inde to ma'rampanan kapa'. Belanna inde simbolo manik, inde lokkon loe rara, wee, pa'kaleanna diarru', rupanna dimaya-maya, ma'palusu lendu' siku, ma'sissin la'bi taluno, lisu dengen petawanna, lokkonna ditungga tedong. Ia tuna tuyang seleng sirengge, ia lolosukan daurena sari tando lampan, tuna tuyangna, to bangun-bangun nampa, to mamma' pinamili lampu-lampu manikna, to matindo balean lassana inan daurena, to tangurrangi erra, to tanggung pebalu lelling mare korang bangsa. Bagian besok jam 9 malam, jam 9 malam. Iya. Rara mata sana tempona solo tua. Iya, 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 tuna turiang nabangun lipu. Iya, lolosukan daurena, embo hula, inde simbolo manik. Makalima'na raka, ia lokkon loe rara'na te tongkonan dipilei langsa, dinii umpati kembong ballaran ampa'na rampanan kapa'. Ia tuna turiana tongkonan Ne' Pati, tongkonan ditungku mataeranna, ke bendan diada'na nene' lan te tangngana tondok. Iya. Rara borrona tongkonan Lingka Saile, iya tongkonan dikasiri datu, iya banua dikatongkak ampu lembang, iya tongkonan madao, iya tongkonan ma'palisu sugi, iya banua umpetindoi tanete eanan, Lingka Saile tungkasanganna, tata issar rika tau, makalima'na raka. Iya tuna turiana tongkonan Rante Wai, iya tongkonan nabba manganna sangka, iya tongkonan dikatumbang ampu lembang, iya tongkonan Makalima'na raka ia simbolong manikna tongkonan Belo Linggi, kandaure maulinna tongkonan To Pattung. Ia rara matosakna tongkonan To Maloro Daya, ulunna salu kalua', To Daya Padang di Sa'dan, kandaure salombe'na tongkonan Buntu. Rara matasakna tongkonan Kalosi, ilan padang di Ao' Gading, lili'na To Mantawa Tallu. Ia simbolong manikna tongkonan Mariri, Buntu Tallang lan To Mantawa Tallu. Koe! Kandaure salombe'na tongkonan Tagari Balusu, tau dio tondokna Kantung Batu, ia ampa' bilikna To Mantawa Tallu. Ia rara matasakna tongkonan Kalimbuang, ilan padang di Bori, tau lan padangna Lotong Tara, ia tondok umpentionganni sangka'na to sangpulu mai. Ia kandaure maulinna tongkonan Banua Sura', ia pantaranakna tongkonan To Pattung, ilan padang di Awa, sangpaliranna padang di Balusu. Ia kandaure maulinna tongkonan Berompa lan padang di Sekolemo, tuna tuliangna tongkonan Kariango lan padang di Sekolemo. Ia rara borrongna tongkonan Batu Papan, to dao padang Sipo'ulu Tallu, to dao tong padangna Pong Sulo Ara'. Ia to untendok sesanna mangsan, sitonda parea, tonna tallang padang di Hura. Pong Sulo Ara' madarang-darang duka susinna, matalantan pasiruanna, ia to patutungan bia', ia to patetangan massulo-sulo. Mintu' banuanna inde simbolong manik. Mintu' tongkonan napatongkonan inde lokkon loe rara. Ia banua dikasiri' datu ma'rara tiku te simbolong manik ma'lomba lako-lakoan inde lokkon loe rara lan te tangngana tondok. Mangka nasalo to bua layuk. Upu' naentan kalosi, inde gayang di mata pindan, inde sarapang makaida, inde simbolong, inde gayang di arru', inde gayang di takko manappa, ia gayang matasakna esungan pa'kalandoan. Gayang mala'bi'na tongkonan ma'dika pangali. Tatai sarrika tau tae' kata pelelei tongkonan ma'dika ilan padang di Pangli. Ia tongkonan pa'palumbangan sangka', ia banua pa'tagarian bempo, ia tongkonan ma'palisu sugi', ia banua umpetindoi tanete eanan ilan padangna Ura' Padang. To rinde-rindena tongkonan Ne' Lamba. Sarapang sapa duana tongkonan Ne' Longa. Ilan padang di Pangli makalima'na raka. Tobok dirinde-rindena tongkonan Tampan Kila lan padang di Lembongan lan lili'na padang di Bori. Gayang matasakna tongkonan Buntu Bunna lan padang di Tallung Lipu, ia tongkonan madao, ia tongkonan malangka', tongkonan dipa'paelei, kendek dipekutanai ke bendan ia ada'na nene', lan lili'na padang Samba Batu Lalikan. Makalima'na raka, sarapang sapa duananna tongkonan Kanan Botang lan padang di Makale. Ia gayang la'bi'na tongkonan Katambidoan lan padang di Botang, tau lao padang ma'palisu sugi'. Makalima'na raka, tobok dilinde-lindena tongkonan Massing, tongkonan Tiranda Lelena lan padang di Tallung Lipu, ta' mekata'ka', ta' mekaboyo, umpasilaweran ma'langka'na sangka', la matallo, la matampu'. Makalima'na, ia gayang la'bi'na tongkonan Urutua ilan padang di Buntao', tau dao padang nalili' patang penanian. Den mani banua nene'mi, nalenda sumallang randan dipuduk ia to ma'rampanan kapa'. Apa la kukua mintu'mo banua nene' kupalimbo tama te rarukna pa'sulean allo, tang la madiongmo batu ba'tangna nene' miponene', belanna ma'rara tiku komi lan tangngana tondok, ma'lomba makaise komi lako-lakoan lan lisunna pangalio. Kenna ulang la siuntu'. Kenna taman kale la sibidang inde to ma'rampanan kapa'. Belanna pada bukunna buangin, pada talutu'na rara', pada maririnna nangka, pada tuna turiangna sendana lalo. Ditedong-tedong boko'mi, dibulintong sussareammi, e to ma'rampanan kapa', umpobayuko bayunna nene'mu, umpotakingko takinna esungan to dolo mupotau bunga'. Apa-apa tu mangka napasipori Puang, tae' apa bisa la umpasisarakki, sangadinna tallang mamatapi la umpasisarakkomi, e to ma'rampanan kapa'. Disia mani upa' mipoupa', paraya mipoparaya. Puang dao tangngana langi' To Tumampa rara'ta dao lisunna Batara. La tontong la mentiro lumbang la ra'dan la memang kalumbele lako batang dikalemi. Narendengkomi rekke ulunna salu, naballayankomi rekke tiparitinna minanga lambe. Napamamma'ko Puang sola kalimbuang boba, napamatinroko sola mata wai tang sore sore. Naparidanankomi Puang lolo tau, napasemberankomi ma'lotong bulu, ammi ma'sompo ma'kepang ma'takia' patamali. La lammangkomi la matua induk kettek bano karurungan, lammangko la mattaliuban massaludung bura-bura kesonna tekken bassi, sala polento-lento isiomi. Disia mani upa' mipoupa', paraya mipoparaya, e to ma'rampanan kapa'. Anna bungka' ba'bana langi' To Tumampa rara'ta, anna killa' pentiroanna Batara, to kumombongna lipu sanda kasalle. Natontong umpotau' sumussang mamasemi, mibanda sitoe lima ummose lopimmi, date lipu sanda kasalle, ammi tondok ammi lambi', tondok ma'palisu sugi', sola to daenan ma'lompo masapi ma'ilala bai tora. Anna taranakkomi buyanna manuk-manukmi la sisama alo, urranda-randa bubungan ussa'pe tangkena lamba'. Ammi ma'pangko rundu lalan, mi ma'bondo lako-lakoan, namanda tampona limbo banting sapatta minanga, nenne' diki maburana disia malumpa-lumpana. Disia mani upa' mipoupa', paraya mipoparaya, e kamu to ma'rampanan kapa'. Anna taranakkomi uma' kambuno lumu' panompok doke-dokean, umammi la nanai karampe sisama bingka, la nai lendong sita'du, la nanai kirru sisama pala'. Nataranakko patuku ma'dandan sola to paoko sieloman, mupokayu kinallo ilan tangngana tondok, mupotoding kalua' ilan te ma'lipu ditarik. Kendek allo, kendek tua'mu, langngan bulan, langngan parayammu, ammu salangngan-langnganna unnala tonglona sugi' ma'lolo sunda eana. Langngan-langngan noi sambara'mu, membulean poleoko. Ungkallo tangngana langi' usse'pa lindona bulan, ammu parana paonganan, ammu dipotau lampa'. Mususi to nene'mu turan to dolomu, la dipopasa' tarampangmu, dipotammuan lu ba'bamu. Woi, belanna taruk bulanna ko tau nosok dua ongan, dao malangka'na buntu, pettionganan tau buda, pelalundunan bulu mababa. Disia mani upa' mupoupa' natontong passakkena Puang. La Puang To Tumampa rara'ta bura'ku bewai sampi jadung pipiki kami sakke sanggori-gori. Ammi tontong masakke mairi' marudindin sola dua lubinta dao te kuli'na padang. Umpetayanni bua malapunna lolo rantami. Kurre! Kurre sumanga'na. Sampa toding parayanna, paraya sanda. Pengantin dan orang tua silakan duduk. Mentuaranak rokko tunda tingayo makaraeng sola nasang. La kukua tabe'. Ma'rinding pala'na' lako kamu, kumua belanna den allo sipatu, kulla' sipanga-panga, manimpa merrambu apinna dio ba'bana lembang, natunda mali'na' rara buku, la umpasundun sanglau eran ada' lan padang di Nanggala, iamoto tabe', mikua mani kumua nasule bassiamo na tabe', saba' ta'siomo to tu tugasku. Dennomo sangayo kaku to tu la patarru'i, iamoto lendu'i do mai te, la mekatabe'na', la ma'permisi mo do, salama'. Bunga' sadangku kukua ma'kada salama' sitammu sumapa kaboro'. Nde' Tongkonan, Nde' Pati, Solok Balusu, tungka sanganna. Bapak Ibu, tamu undangan yang kami hormati, segenap keluarga yang berbahagia siang hari ini. Semua indah pada waktunya. Indah ketika Free Wonder Pasuan, sarjana ilmu pemerintahan, dan apoteker Aprilia Sari, sarjana farmasi yang akrab disapa Sari. Untuk tidak mengurangi rasa hormat saya kepada Bapak Ibu tamu undangan segenap hadirin yang berbahagia siang hari ini, saya kembali menyapa kita semua. Selamat siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Rahayu. Saya menyapa kembali Wander. Bagaimana Wander? Ada sukacita? Amin. Sukacita Wander dan Sari adalah sukacita kita bersama pada siang hari yang berbahagia ini. Pri Wander Pasuang, sarjana ilmu pemerintahan, adalah putra pertama dari Bapak Aitu Set Ambarura dan Ibu Yori Manika. Dan Apoteker Aprilia Sari, sarjana farmasi, yang akrab disapa Sari, putri kedua dari pasangan Bapak Yonatan Sawelinggi, S.Sos., dan Ibu Elizabeth Miring Alo. Dengan memanjatkan puji dan syukur ke hadirat Tuhan Yang Maha Kuasa atas rahmat sehat yang dianugerahkan Tuhan kepada kita semua, sehingga Bapak Ibu tamu undangan segenap keluarga yang berbahagia boleh menghadiri acara pemberkatan nikah kudus kedua mempelai Wander dan Sari di Gereja Jemaat Sion Solok, dan sekaligus menghadiri acara resepsi di Tongkonan Lekpati, Solok Balusu, siang hari ini untuk membagi sukacita bersama. Bapak Ibu undangan yang kami hormati, segenap keluarga yang berbahagia siang hari ini. Seuntai kata dirangkai menjadi kalimat. Sebait syair dirangkai menjadi lagu. Izinkan saya, Yospina, selaku MC resepsi pernikahan kudus kedua mempelai Wander dan Sari, memandu acara ini hingga selesai. Dengan susunan acara sebagai berikut. Pembukaan dilanjutkan dengan tari kreasi dari PPGT Jemaat Malango. Setelah itu kita akan mendengarkan ungkapan atau ucapan terima kasih dari kedua mempelai, Wander dan Sari, yang akan diwakili oleh Ketua DPRD Toraja Utara, Ibu Drs. Hermin Matandung, M.Pd. Dan setelah itu kita akan masuk pada acara lelang. Dan sebelum kita masuk pada acara jamuan kasih bersama, kita akan menyaksikan acara ma'sambung konteks pernikahan adat Toraja. Dan sebagai pembawa ungkapan doa untuk jamuan kasih bersama, kami mohon kesediaan Pendeta Jemaat Rantepangli, Bapak Yohanes Lambert, S.Th., M.M. Dan setelah itu kita akan memberikan pemberian ucapan selamat kepada kedua mempelai, dan menutup jumpa kita adalah pemberian ucapan selamat kepada kedua mempelai, sang raja dan ratu sehati, Wander dan Sari. Semoga semakin wonderful. Ya, wonderful this day. Oke, Wander, semoga semakin hari semakin wonderful. Untuk itu, kita akan menyaksikan tari kreasi dari PPGT Jemaat Malango. Dengan hormat disilakan. Bapak Ibu tamu undangan, segenap keluarga yang bersukacita siang hari ini, kita akan menyaksikan tari kreasi persembahan dari BPPT Jemaat Malang. Tari kreasi biasanya ditampilkan pada saat acara syukuran, acara menerima tamu, dan acara seperti yang kita boleh saksikan hari ini, yaitu pada acara pernikahan. Ya, terima kasih kepada kelompok tari dari PPGT Jemaat Malango. Tuhan memberkati. Selanjutnya adalah acara pelelangan natura kepada Majelis Jemaat Sion Solok, disilahkan. Kemarin, ya, sudah ada lelang satu ekor babi sudah selesai. Dan saat ini adalah pelelangan dalam bentuk pelelangan Amerika. Silahkan yang bertugas. Iyo, tabe' le Majelis Jemaat Sion Solok, saya anggota Jemaat Sion Solok. Jadi, tabe', tiro'na' te la ma'lelangna' 1,5 menit. Mohon maaf. Kutiro ma'busa mo kadua ya te tingkaruru nasang mo, tapi parallu liukan dikka' ya te gerejaki do, menganga-nganga bang mo tu jendelana sia ba'bana. Ya, kita akan tetap lihat jam. 1 menit. Tabe', bantu pa mata ko, angkai dolo. Balik ko mai. Ya, bantu, bantu. Ada mai, ada mai ko. Ada tu. Oh, Pak. Tabe', minda lako tomatuangku sola nasang, apalagi saya mohon kepada yang pasukan biru, segera angkat tangan ya. Ya, ambe'ku jo. Ambe' Bapak Tei, ya. Silakan, lelang Amerika ini. Makadanna dadinna. Ambe'. Berapa? 500. 500. Minda masura'. Oh, ada di sini. Majelis. Majelis, kubantu komite. Ya, 500. Ya. Ya, ambe' Bapak Tei. 1 juta. Lanjut. Mana Ibu Rina Patandianan? Ya, minda pale. Madomi-domi ko bidika makada te sama satu tu bisa benio, la kumandeki. Ya. Siapa lagi? Keluarga dari Pangli. Adakah yang bicara? Halo? Wah, tingkaruru nasang mo, aduh. Ya. Ibu Bos dari Papua 500. Mohon maaf ya, namanya saya tidak kenal. Ya. Bapak 500, terus nyusul. Ya, mana Mama Jilo yang kenal namanya mama-mama di sana? Ya? Ada 500 tadi. 1 juta. Iya, yang di depan. Yang pakai jas biru. Ya? Kabak Kesra berapa? Satu. 1.000. Ya, makada to makada ya, Deti. Ya. Kamu keluarga dekat Teo. Minda. 500 Nenek Martin. Satu orang. Jangan jam. Anu pa, setengah, setengah. Minda pa? Siapa? Mama Jilo, 1 juta. Oh, mama pengantin. Mama pengantin Papua raka te? Pak polisi? 1.000? Iya, Bapak pengantin 1.000. Iya. Yang di sebelah sananya, Bapak Pati, 1.000. Oh. Satu belum orang. Oh. Satu, dua, tiga. Jatuh. Ya. Bapak Pati. Ya. Ya. Oke. Kenapa Bapak Pinta? Ya, jatuh pada Bapak Pati ya. Terima kasih Bapak Ibu yang sudah bicara, yang sudah mendukung kami. Pasti pasukan biru tadi lihat situasi gereja di sana sangat-sangat yang perlu membutuhkan biaya. Terima kasih dari jauh-jauh kami ucapkan selamat datang di tengah-tengah kita. Terima kasih untuk pertolongannya. Tuhan berkati, semoga kembali dengan sehat di tanah Papua. Terima kasih. Enam setengah. Enam setengah. Sampaikan hasil. Ya. Jumlah lelang kita pada siang hari ini 6 juta 500. 500. Tuhan berkati. Lelang babi kemarin berapa? 3,5. 3,5 juta, iya. Pas 10 juta. Bapak Ibu tamu undangan, segenap keluarga yang berbahagia, Wander dan Sari segenap keluarga ingin menyampaikan ucapan terima kasih kepada Bapak Ibu tamu undangan yang hadir pada siang hari ini, yang akan diwakili oleh Ketua DPRD Toraja Utara, Ibu Doktoranda Hermin Matandung, M.Pd. Dengan hormat disilahkan. Shalom. Shalom. Selamat siang dan salam sejahtera bagi kita semua. Dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami sinampa' attu satu mewakili keluarga umparampo sangbuku dua buku tata kada untuk menyampaikan kurre sumanga'. Pertama-tama kita sebagai insan yang percaya, tak henti-hentinya kita memanjatkan puji dan syukur ke hadirat Tuhan yang Maha Kasih dan Maha Penyayang atas perkenan-Nya sehingga kita boleh hadir, kita boleh mengikuti acara resepsi pernikahan bagi kedua anak terkasih, Sari dan Wander. Dengan penuh kekeluargaan. La mekatabe'na' lako Puang Balusu sisola tarukna. La mekatabe'na' lako Bapak Pendeta beserta Majelis Jemaat Sion Solo. La mekatabe'na' lako para hamba-hamba Tuhan dari berbagai nominasi gereja. La mekatabe' dukana' lako to ma'parenta. La mekatabe'na' lako kita sola nasang, torroan indo', torroan ambe', pira-pira inan. Na kita sola nasang, kupekatabe' nasangkomi. Ucapan terima kasih mewakili keluarga kami sampaikan dari lubuk hati kami yang dalam, yang mana kita nasang umpatorromoki' kegiatanta, apalagi ini hari Sabtu, buda kamale-malean. Tetapi kalau kita ta'pa tu matangki, ada suatu kerinduan hadir bersama-sama dengan keluarga dengan tujuan untuk memberikan doa restu kepada kedua anak terkasih dan juga mengucapkan selamat memasuki rumah tangga yang baru. Semoga di dalam mengarungi bahtera hidup keluarga diberkati oleh Tuhan Yang Maha Kasih di kemudian hari kelak bagi kedua anak terkasih. Oleh karena itu, kami menyadari dengan sungguh bahwa tanpa kehadiran kita semua, kebahagiaan yang dialami oleh keluarga, terutama kedua mempelai, tidak kita rasakan pada saat yang kita saksikan pada hari ini. Oleh sebab itu, tidak ada kata yang lebih indah yang dapat kami sampaikan. Hanya ucapan terima kasih dan penghargaan yang setinggi-tingginya yang dapat kami sampaikan. Ucapan terima kasih yang pertama kami sampaikan kepada Bapak Pendeta sisola Majelis Jemaat Sion Solok, yang mana sudah melaksanakan pernikahan kudus dan juga sudah mempersiapkan bagi kedua anak terkasih dalam rangka pernikahan kudus pada hari ini. Ucapan terima kasih yang kedua yang dapat kami sampaikan kepada pemerintah, dalam hal ini Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil, yang mana sudah melaksanakan pencatatan pernikahan sebagai warga negara dan sesuai dengan aturan atau undang-undang yang berlaku. Ucapan terima kasih yang ketiga dapat kami sampaikan kepada pemerintah setempat beserta jajaran yang mana sudah membantu pelaksanaan resepsi pernikahan pada hari ini. Ya, terima kasih dan sangat kami banggakan teman-teman dari Papua. Ya, sekali lagi, Ibu Bapak, teman-teman dari Papua begitu jauhnya. Karena ada kasih sayang, ya. Sekali lagi, terima kasih bagi teman-teman dari Papua. Kita semua ini orang Papua. Saya juga merantau 45 tahun di Papua. Ya, kulit warna juga sudah berubah. Baik. Ucapan terima kasih yang keempat yang dapat kami sampaikan kepada kita semua. Yang mana sudah mengambil bagian dan sudah membantu keluarga, tae' mampu la umbalasi tu penaa melomi lako kami. Hanyalah Tuhan yang dapat memperhitungkan semua budi baik kita nasang, Ibu Bapak sekalian. Kita runga kua ma'kada kami keluarga memohon maaf apabila di dalam pelaksanaan acara resepsi ini tentu buda tu kasalahan, buda tu kelalaian, buda tu kapalambiku. Inilah merupakan keterbatasan kami keluarga. Kemudian pada kesempatan yang berbahagia ini, kami juga mohon maaf apabila keluarga akan menyajikan mungkin sanglaku bobo sola belasnya. Mungkin tae' ta bisa menikmati dengan baik. Apalagi te ada mangeri na ko usah buaya. Ya tu lagi ini na, tapi sih kita nona jo nakua. Satu bang boleh. Ya, kalau mereka ini tidak, ya, ini sih setengah jam, tapi karena kita lihat kondisi dan situasi, jadi baik pada untuk perampok, kita bangmo nasimbuanan kupokada. Kita bangmo sola nasang, pulang pangalone. Bersemangat, Tuhan memberkati kita semua. Minda doke te, na tossok kon pello te. Doke kina. Jagai pello. Iya, iya. Melampaki pi jagai. Ucapan terima kasih kepada segenap hadirin yang berbahagia siang hari ini. Selanjutnya, kita akan menyaksikan acara ma'sambut konteks pernikahan adat Toraja. Ya, silakan Sari dan Wonder menuju ke tempat yang di mana disediakan sajian makanan. Saat ini akan dilaksanakan prosesi adat ma'sambut. Orang tua untuk berdiri. Ya, kepala lako kami sola dua. Ya, keder komi. Ya. Acara ma'sambut konteks pernikahan adat Toraja tentunya juga di Balusu ini ada juga dikenal, ya, ma'sambut konteks rambu solo'. Tetapi yang saat ini kita mau menyaksikan adalah ma'sambut konteks pernikahan adat Toraja. Sesungguhnya adalah ma'sambut itu adalah simbol, simbol pengabdian dan pelayanan, juga sebagai tanda syukur dari kedua mempelai yang sudah dibesarkan, dididik, dan bahkan diantar hingga di tempat pelaminan siang hari ini. Ya, silakan Sari buka itu kuring. Oh, sudah tamat, lancar mi ini Sari. Ya, mudah-mudahan semakin wonderful ke depan. Ya. Sanglen itu bo'bo', Sari, lalek itu Pak Piong, Wonder. Ya, silakan Sari. Ambil nasinya, taruh di kandian dulang. Iya. Parokkoi do dulang, iya. Nasi. Nasi dulu ya, silakan. Iya. Lanjut pada dulang yang ketiga. Iya. Jangan dulu ditutup. Iya, tetap terbuka. Siapa tahu mau tambah lagi. Iya. Baik. Kepada Sari dan Wonder, silakan untuk mengambil satu kandian dulang untuk mengantar kepada orang tua Wonder. Ya, alan itu dulang misa'. Ya. Silakan diantar ke depan orang tua terkasih Wonder. Iya. Inilah, ya, ungkapan syukur, terima kasih Sari dan Wonder, di mana kedua orang tua sudah membesarkan, sudah mengasuh, sudah mendidik, dan bahkan saat ini mengantar ke tempat pelaminan. Selanjutnya, ya, kita menyaksikan Sari dan Wonder untuk mengantar, ya, makanan dalam bentuk kandian dulang kepada orang tua Sari. Silakan. Ya, ini juga ungkapan syukur terima kasih atas segala didikan, asuhan, bimbingan, ya, yang sudah membesarkan sejak dari kandungan ibu hingga saat ini. Dan tentunya mereka, ya, sudah resmi saat ini sitolloran utang, sinasuan bo'bo'. Mereka sudah jadi satu, bukan lagi dua. Nah, silakan kandian dulangnya dipegang dan kami mohon kesediaan Pendeta Jemaat Rante Pangli, Bapak Yonas Lande, S.Th., M.M., untuk memandu kita dalam doa jamuan kasih. Dengan hormat disilahkan. Terus semangat, tontong da torro mekatabe' lako Puang Balusu sola mintu' paropulanna, pagala lako mintu' to randambe, to randando, la simisa-misa toyan, lako anggen, lako kale simisa'na. Pagala lako kita tu tama limbu lan te ulu ba'ba kaparannuan, untanda bilangi tu diona tang dampa'na Wonder sola Sari. Lan te ma'tu totemo, La mutimbang kurre sumanga' Puangta Puang Matua, sia la tarima tu penanapanan, pa'pagaukan. Na lan te batu totemo, la kuindoran dengan kapassambayangan. Saya akan memimpin doa untuk santap siang bersama. Saya akan bawakan dalam bahasa nasional. Mari kita teguh tenang, kita berdoa. Tiada putus dan hentinya kami naikkan pujian dan syukur kami bersama Wander dan Sari beserta segenap rumpun keluarga, sahabat, kerabat, pande tolan. Sebagaimana kasih setia Tuhan atas Wander dan Sari yang boleh mana memenuhkan nazarnya pada hari ini untuk menerima pemberkatan nikah melalui hamba Tuhan Fikri. Doa-doa kami yang telah dinaikkan oleh gora-gora tongkon sebagaimana harapan kami bersama. Kiranya Tuhan membalaskan di dalam perjalanan rumah tangga Wander dan Sari. Terima kasih Tuhan atas segala kebaikan-Mu yang tiada dapat kami hitung satu persatu dalam hidup ini. Terima kasih ya Tuhan atas kebersamaan yang boleh terjalin dalam cinta kasih karena Tuhan. Tak lupa kami mendoakan orang tua, saudara-saudara kami dari tanah Papua yang boleh datang untuk bersama-sama menikmati sukacita atas pernikahan Wander dan Sari. Kiranya saat mereka berada selama di Toraja Utara atau di tanah Toraja ini, Tuhan memberkati dan berikan pemeliharaan. Saat mana kembali ke tempat kediaman atau tugas, Tuhan jauhkan dari hal-hal yang buruk, malapetaka sekalipun. Demikian pula kami sekalian. Terima kasih ya Tuhan, kami akan menerima berkat-Mu lewat makanan dan minuman yang telah disiapkan Wander dan Sari beserta rumpun keluarga. Kiranya Tuhan boleh memakai kami menjadi saluran berkat bagi setiap orang, terlebih yang berkekurangan. Dan Tuhan pula yang membalaskan berbagai berkat bagi Sari dan Wander beserta rumpun keluarga. Jauhkan kami dari hal-hal buruk, malapetaka, el maut sekalipun pada siang hari ini, pun dalam perbuatan dosa melawan Tuhan. Demi Kristus Yesus kami berdoa. Amin. Terima kasih. Ya, terima kasih kepada Pak Pendeta yang sudah mengantar kita dalam doa terima kasih. Silakan akan dulannya Sari dan Wander diangkat. Iya, sebagai ungkapan mempersilahkan dan melayani Bapak Ibu tamu undangan untuk menerima jamuan kasih. Disampaikan kepada kita semua yang tidak cocok makanan khas Toraja atau Bapak Ibu saudara-saudara yang beragama Muslim, tersedia sajian atau hidangan di tempat undangan. Terima kasih. Kurre sumanga'. Dan sambil Bapak Ibu tamu undangan menikmati